Ombak pasir dan dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama saya Ardi Peter Pan. Kita bang orang ngomong Ariel gak boleh. Ah, emang tega yang di dalamnya, Bang. Sekarang kita udah keluar kagak dikasih mic. Udah dibayar ini mic lah, pakai kagak keluar juga. Pulang, pulang, mic. Weh, weh. Bang, mic, Bang. Mic. Gua coba bacotnya pada bau jengkol. Hei! Apa? Kita mic gua mau ngomong nih, sebab kalau nggak pakai mic nggak kedengeran gebatar gebak. Kedengeran nggak gebatar gebak, Bang? Enggak. Ya bego aja kedengeran ke sono. Nih. Gua mau ngomong. Gua minta mic. Ini. Iya. Ini mic kayak gini. Mic apa? Mic zaman now. Ini mic zaman now. Eh, ini ada suaranya ini. Coba. Ini nyara. Eh, nyari. Ilo kayak gini nyari. Kabelnya mana? Ini wireless. Oh, mic tanpa kabel. Iya. Aduh, ini kayak ulegan godong banget. Yang penting kualitasnya. Biar katanya. Mukanya model begini suaranya bagus. Oh iya udah, beres dah, ya dah, sana dah. Ini kayak Pak, kok ini pecah ini mic? Ini mic rumah di rumah kayak begini. Ini ada suaranya nih. Lah, bocah mana? Hei! Lu kok ngajak ngomong pakai masuk? Ini ada suaranya. Lah ada. Diam-diam lo. Hah? Lah bener, Pel. Lu emang bocah mah kagak bohong ya? Ya, yang bohong mah bapaknya kadang-kadang. Lu percaya dah mic ini? Mic ini suaranya bagus, baru gua ketok dikit aja suaranya udah dung begitu. Iya. Ini gua nyoba mic dia lagi nonggeng. Kan aja, ya kata beduk subuh kali ini. Lalu udah salah tuh. Lu gila beduk subuh. Bisa jadi. Yan, gua mau coba. Iya, coba. Itu mic suaranya kencang amat. Oh, suaranya bagus. Suaranya bergema. Suaranya bagus ini. Ini ayam enggak? Iya. Ngomong iya doang. Bagus ini nih bener dah. Bisa jadi gua kalau punya penyakit jantung putus jantung gua ini. Coba, coba. Lo, lo. Kok kecil lu? Kecil. Lu kecil ya? Ini mah bukan mic ini. Bukan ah. Bukan. Mic ini mah gori. Ah, ini 5.000, 5.000. Orang lagi dagang lu mah. Lu marah mulu kayak soang. Bukan marah mulu, udah tahu orang mau orang nanya mic dia 5.000-an, 5.000-an. Jangan aru-aruan. Win, gak usah 5.000, untungnya seberapa? 5.000 kalau ada 7 tahun. 7 tahun edar. Halo, nah ini. Bang, kedengeran dong. Yang di belakang kedengeran sana. Yang di Tambun. Nigo. Aduh, bener dah. Halo, halo. Ini nih, ini suaranya kayak di dalam sumur nih, enak. Karena enak. Orang sini cakep-cakep ya, Bang, ya. Bang, Bang, oi. Kenapa duduk kali ya? Kalian mau ngomong sama siapa? Sama Pengki. Ah, banyak yang siapa? Ini aki-aki. Ya, aku sore-sore. Ini orang Mustika Jaya banyak juga ya, Bang. Banyak. Iya, bener dah. Nggak pakai diumumin lagi, mereka asal ada hiburan terus pada meritik datang semua. Bruto. Merutuk mah duit, buahan tuh merutuk. Kritik. Lah meritik mah semua pada pergi. Kangen. Kangen sama hiburan sama kesenian tradisi. Iya. Iya, sebab kesenian tradisi ini siapa lagi kalau bukan kita yang nerusin? Bruto. Iya. Karena anda hilang. Lebaran haji ini kan masih lama. Apaan? Lebaran haji ini kan masih lama. Emang masih lama lebaran lagi? Lama. Ya dibayar dari sekarang udah, nanti lebaran lagi. Modal. Ya tahu. Bang, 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 Oi! bang, Oi! bang. Ya lah. Ada cewek, Bang. Ah, Ada cewek. ada cewek. Iya. Lah, godain atuh. Halo cewek. Halo cewek. Kurang lembut, godainnya kurang lembut. Halo cewek. Kurang lembut, kurang lembut. Hidup segitu kurang lembut. Kalau kasar masih. Halo cewek. Ya ilah, ini mah setruk nih sama aku. Pak, mbak nonton, Pak. Sendiri. Sendiri. Nyatu saya temenin, kalau mbak sendiri mah saya kan nemenin. Iya, dari Kelapa Dua. Sana. Sama aku sama saya. Saya kita dari Kelapa Dua. Ya ilah, orang ngomong bisa ya. Ini ya. Enak kentut kagak ngomong. Mbak, mbak ngomong-ngomong ini badannya sehat temen kok. Iya ini, bulu badannya apa bunga kayak cecek. Bukannya cecek, Bang. Bukan cecek, Bukan angka bubur. Mbak sendiri nonton ya? Iya ini kok di sini emang ada hiburan. Besok Minggu ada lomba beduk sama dondang. Tuh, malamnya ada golek. Tuh, penonton nanti ya nonton ya. Apa mau ngomong? Antepin sama orang gila. Cewek kan diantepin ge. Ini orang, Bang, nah, ini kalau yang kagak bisa ngomong jangan disuruh keluar kek. Ini dia. Lo nyiksa saya ini. Padahal itu topeng boleh rebut itu, Bang. Ini dia boleh berebut. Rebut dari topeng ke topeng. Oh, sama topeng Bapak Arim. Topeng Bapak Arim ini. Iya. Wah, bukan topeng kemarin. Halo, cewek. Bang, topeng kayak Kian Santang berubah ya. Bang, ini udah berubah, Bang. Iya. Iya. Ini jangan-jangan ini keturunan Kian Santung. Tadi mah kuruan, ini mah gemukan. Salah, Bang. Tadi mah gemukan, ini mah kuruan. Iya. Kan gemuk mah anak lu. Ini abang bapaknya kan kayak blongsong nangka. Makasih, makasih. Buset, blongsong nangka terima kasih. Aduh, ini orang mana cetakannya cakepan ini. Iya, beda. Cetakannya beda, nggak kayak cetakan tadi. Orang nyetaknya mau barang geraha keluar. Makasih, makasih. Buset, kayak belahak keluar. Oh. Alah tele, ini mah nggak budek kali ini. Tadi saya mah kagak nyangka lah gemuk-gemuk budek. Bener, sumpah gimana? Iya, kira teh gemuk namanya kupingnya semua pada ngedenger lah budek. Oh, ini nih, stop lain ini mah. Halo cewek, permisi. Oh, no, gue bukan lo. Ah. Kok sendiri ya? Ah, saya temenin ya sama saya, mau nggak? Ah, iya, sama saya. Buset, budek juga. Ya, Lu elah. gak bisa sih kalau gak ada yang cewek lu mah. Emang bagaimana sih? Orang mau kalau gak ada yang cewek mah jangan ditanya begitu, malu. Mestinya bagaimana, Bang? Nah, lah kayak orang kita pantunin. Oh, pakai pantun. Ya disindir lu mah ditanya lu gak malu somal. Kayak orang somal apa sih? Oh, somal, malu. Oh, bener. Iya, lu mah langsung ditanya. Dipantunin kayak orang Bekasi ya? Asli mantun lu. Iya, bener. Coba dah. Burung belibis, burung gelatik. Eh, mana cakepnya? Saya, ntar dia pulang saya kagak anterin. Lu sampai mau nganterin banyak kayak gini. Burung belibis, burung gelatik. Bocah kecil ngisep edot. Emang gadis ini sangat cantik. Tapi sayang kayak dongdot. Ya. Ada kalau dorong ke belakang, langsung ke depan. Kita harus dorong ke belakang. Ini ada jangkrik, Hah? Ini saya ada jangkriknya kalau saya wah, masih deket. Emang ini bukan jangkrik kok. Rasa lu gua katain lu. Ada yang kalau didorong ke belakang, bukan ke depan. Iya. Pakai banget, pakai banget. Cek, benar sekarang mah sama bahaya kan masih bunyi. Ya ilah lu, lagu lu jadi perempuan lu. Lah, kenapa saya dikatain belagu? Makanya kalau ditanya sama cowok, nyaut, nyaut. Saya bakalan nyaut kalau abang nanyanya sopan, abang nanyanya ngegodain banget saya awam. Lah lu marah teh gua kata dongdot. Lah boleh jadi bang, ntar kata orang sini nih, bener aja kalau saya dongdot. Lu dongdot bukan. Ya bukan bang, Ya jangan marah. Lu bukan dongdot, marah. Lah bukannya begitu bang, ntar katanya bener aja. Lah saya cakep-cakep dongdot. Lu bukan dongdot mah jangan marah nih. Mak gua nyengger lu, gua diem guys. Apa gua sombong? Nggak sombong. Kasih merek makanya sama abang. Lu dongdot pakai merek. Emang ojek online. Lah biar laku siapa tahu ada yang mau mesen online. Ya, kalau online ojek Grab buruk. Heeh. Lah kalau dongdot. Nah, abang nggak tahu ya? Kalau mesen online bang, dongdot nih ada yang online bang. Buset. Gila dongdot online. Abang nggak taunya dongdot di Pangkalan 12 doang sih. Oh, surat yang lelaki surat. Jangan-jangan pada tahu semua ini bapak-bapak. Kayak dia kagak ngerasa sono bae. Ya, padahal keseringan gitu. Kita mau kali. Lu cuma dikata dongdot marah. Nah iya itu namanya fitnah bang. Eh, emang dongdot apa? Dongdot. Iya. Lah dongdot itu kan wanita nakal yang suka gangguin laki orang. Goblok. Terus saya dikatain goblok. Tembuhu ngetes. Bau. Tebu kenapa baunya ambreng-ambrengan? Gila katanya dongdot tukang rebut laki orang. Lah iya, dongdot itu. Lah yang rebut laki orang bukan dongdotnya banyak. Ya iya. Ya. Kalau bukan dongdot doang bang, yang bengudung yang ngerebut. Dongdot itu nih, lu nggak tahu dongdot? Lah Nih, tahu itu yang tadi. dongdot itu nih, kok di sini kan Sinyal kali ya. Iya, kayaknya kita kalau deket sono kebunyi. Dangdut itu, Pak. Iya. Mula-mula di dangdut dicabut. Di dangdut. Dompet itu masih dicabut dulu, Bang. Letuk gitu apa kuyuk. Tadi bapak sama Son. Udah tukang gendang, udah di rumah barang pedalnya ke sini kagak kompak bisa. Ketinggalan. Tadi. Dangdut itu mula-mula dicabut. Dompet tapi dicabut dulu. Dicabut. Terus Habis dicabut diparut. Lebusnya pada ledek mau diparut. Emang diparut kok supaya cakep. Habis dicabut, Diparut, diparut. Habis diparut. Nah, habis diparut di tengahnya ditaruhin oncom. Oh, itu dompet. Itu mah combro. Ah, goblok bener dah. Lah goblok ini mah. Lah mah combro kagak kena. Udah, Bu, nih, kalau besok nih, besok pagi laki ibu ngopi, kita taruhin dongdot atuh. Bilang ngopi sama dongdot. Itu tadi Yang buat ngopi mah itu mah combro, bukan dongdot. Kentut. Tapi enak sih kalau ngopi sama dongdot, lama-lama habis dongdot. Lagi jadinya kasih prostitusinya udah hilang gara-gara dipakai ngopi. Lah kalau ngopinya manis, kalau kopi pahit sama dongdot, lah buset sengar. Ya, hai. Sini dong. Hai, Pak. Sini. Dongdot, dongdot. Eh, dongdot, dongdot. Mau ngapain tuh, mau piknik? Sini. Nih, nih, nih. Udah tahu, udah tahu. Saya gitu. Banyakan lagu sih. Lah, ini bocah apa lantarannya? Lah nyari penyakit ini bocah, mah. Lah nyari gara-gara ini. Hei! Ini loh. Apa sih? Sembarangan ngapa sih, ngapa sih? Apa ngapa? Mulutnya bau. Lah emang Bau terotok. Bau apa? Bau terotok. Ya, orang nggak habis makan jengkol. Lah ngapa punya terotok? Nggak tahu itu jengkol kemana. Nyamplung terotok. Ayo gua ambil. Lain. Siapa yang lemparin ini? Nggak tahu siapa. Bocah? Iya. Kenapa kain gua dilemparin? Sembarangan kain gua dilemparin. Ayo turunin lagi. Ambil, ambil, turun lagi. Ayo, Ya ambil. udah, saya lemparin lagi. Ah, lu mah tembuhuk ini kan. Apa? Gua maksudnya itu ngadat bohong-bohongan. Kira saya beneran. Ya ilah. Ya mak, kain saya buat duduk ya mak ya. Ya ilah mak, mana lagi M ya enggak. Tuh ini kayak bocah dong sopan. Ngapain? Kain gua pakai dilempar ini, itu kan kain gua. Nanya terus. Lah ambil atuh kata lu. Itu ambil, itu kain. Jangan bocah yang ngambil kan, yang lemparin lu yang ngambil. Lah emang itu punya siapa? Kain, kainnya? Iya. Kain gua. Siapa yang ngambil? Lah lu yang lemparin tadi. Lah kan itu kan punya siapa? Punya gua. Lah abang yang ngambil. Kentang itu kan punya abang. Kainnya punya gua. Iya. Lah iya, yang lemparin lu. Iya. Iya punya ngambil. Lah iya. Lah kok gua? Punya siapa? Punya gua. Lah ya udah ambil. Ah, ribet urusan. Kayak calo bocah ribet urusan ini. Ya Allah. Kenapa tawa? Gak sampai tawa, sampai nyeringnya. Ngerengek-ngerengek. Nyerengin. Lah abangnya aja dulu lagu apa itu begitu? Aduh, bang baru ketabrak aja pakai marah. Jangan sok jadi perempuan mah. Jangan sok jual mahal. Siapa yang sok jual mahal? Abangnya aja jalannya. Serobot-serobot ngapain saya dong dong. Yang bocah itu tahu nggak ada saya pinggir kenapa? Emangnya lu pengen kecil sama gua ya? Adis bang, pengen kecium sama abang bang. Mendingan saya kecium sama mobil. Ya coba itu. Lah, tahuan bang nih kalau saya kecium sama mobil pasti dapat duit. Cuman modal. Kecium sama abang. Lalu gimana ikhlasan modal sama kecil kita? Buset ibu bocah. Latihan. Sok Jadi perempuan mah jangan sok jual mahal, Po. Siapa yang sudah mahal? Emang kita cantik, emang kita cakep. Iya. Tapi itu mau tahu, kecantikan, kecakapan itu nggak bakalannya menolong kita dari muda sampai tua. Yang menolong kita itu apa? Amal perbuatan kita semasa kita hidup di alam dunia. Tuh. Oh iya, saya kira tahu. Sombong emang baru punya kecantikan. Ya, ilah macam tuh mau beda aja. Ah, iya po. Di pasar Jamrut no. Ya ilah 1.002. 1.002 tahun. Itu di pasar pagi Jamrut. Ayo 1.002, 1.000, 1.002, 1.002. Ya saya 1.002. Lah itu pasti pakai bolong. Kolor. Kolor terbandingkan. Iya. Dah lu jadi perempuan dia baru ketabrak kayak udah kena. Lah iya nih abang nih serabut-serabut baik. Nah, kalau udah kena nih bang, apa jadinya coba? Kalau udah kecium, Lah iya. kalau udah kena mampot, Iya. langsung dingin, langsung serba istimewa. Anjing lu, babi lu, monyet, gandruwo, kuntilanak, pocong. Hah? Apa lagi? Kalajengking. Hei! Hei! Mana sih gua ajakin ngomong ya? Bang! Hei! Hei! Itu enak itu. Buset. Lagu lu emang baru ketabrak aja pakai marah. Ah iya mah. Jangan sombong jadi perempuan mah belum kayak kena kecium lu. Pintar nih kalau pipi abang udah kena ke pipi saya, apa jadinya bang? Kalau udah kecium, Lah iya. langsung dingin, langsung segar istimewa. Anjing, ledek. Bang, hey! Utet, utet, utet. Itu enak bang. Ah, itu enak yang tadi. Wah, buset. Banyak kok darah tinggi semua kali ya. Bang, hey, yang kayak tadi enak itu kompak itu. Yang tadi? Iya. Wah, yang panjang umur lihat tuh. Hei, bang. Yang tua jangan ikut angkat tangan, yang tua jangan. Jangan, yang tua jelek. Bang, hey, masih ada itu? Yang kayak tadi? Iya. Wah, gampang. Gampang. Lah, lu tuh baru ketabrak aja pakai marah kayak udah kena. Boleh jadi. Kayak udah kena kecium. Nah, ntar kalau udah kena kecium, apa jadinya bang? Langsung dingin, langsung sekali istimewa. Wah. Jangan pakai diajarin kamu udah. Ah. Wah. Baru mulai gue bisa itu mana banyak di bawah. Kentut kali ah. Hei. Itu mana yang tadi? Lah, yang mana? Yang langsung dingin segar istimewa. Wah. Oh, yang wah. Iya. Oh, lu minta lagi. Lah kan dari tadi. Lu kan ngomong. Lu nya budeng. Yang lagi wah. Oh iya, siap. Lagu lu udah baru ketabrak lu pakai marah lu. Selalu satu mahal. Di mari. Lu kemana sih kok? Saya di mari. Lah kayak tuyul. Udah baru ketabrak pakai marah. Lah iya mah. Belum kena. Ntar kalau kena apa jadinya bang? Langsung dingin, langsung segar istimewa. Ya. Minta kopi wah. Wah, minta pandir wah. Wah, minta mobil wah. Wah, minta kawin wah. Ya. Gue cuma manggilin gua kalau minta panjer. Eh, bang. Bukannya uwa-uwa pakai mulut, abang memeniran dah. Tadi gua cuma wah. Nih, abang kan main musik nih. Lah iya. Weh, abang kan main musik nih. Nih, bang, weh. Dengerin. Maksud saya ada istimewa musiknya mainin. Oh. Ada lu langsung segar istimewa. Musiknya mainin. Musiknya mainin. Mainin. Gitu bilangnya kan. Ngomongnya nggak jalan. Kenapa? Come here, come here. Ngomong aja sini. Pak, Apa? orang mah jangan marah mulu, Pak, dia mau ketabrak. Lah lagian abang bang udah mau nabrak-nabrak meser katain doang bang. Lah belum kan kena. Ya tapi itu tadi pipi abang udah mau kena ke pipi saya. Lah belum kan kena kan? Kata pintar kalau udah kena bang apa jadinya coba? Kalau udah kecil. Iya. Langsung dingin, langsung segar istimewa. Pasang, pasang, pasang. Ini banyak, Pak. Pasang. Ini banyak, ntar pecah. Kagak ada lah, kuyuk. Lu gambar gue lempar-lemparin. Jangan malu-malu pasang. Ya, elah ini banyak pada PA semua ya. Wah, keluarga Jabre. Coba ini. Ini Pak Pepe ditangkap dia nih, Pak. Lah masih ada yang main, baik. Baik. Lalu ngapain? Lah katanya kan asal langsung dingin, langsung segar. Nah, musiknya mainin. Ini. Pasang, pasang, pasang. Bukan. Wah, keluarga cacing. Ada keluarga burung, buset cacing. Cacing, balasan apa? Bukannya mainin musiknya. Lah ini, salah ini bukan begitu. Gimana, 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 gimana? Makanya lo nih, kalau nggak tahu nanya ngapa sama temen, lah lu punya temen. Wah, iya ya. Lah iya kalau nggak tahu nih nanya sama dia nih. Lah samanya gini kan. Gua kira bener. Dia udah kayak angkot. Bang, bang. Apa? Pasar Tambun berapa duit? Cenggo. Weh, bukannya musiknya lu bakal main kasetin mobil, gua kayak Terus gimana? Maksud gua nih lu kan main musik. Iya. Asal yang sedingin segar istimewa, lu musik nih, musiknya gitu, rojokan. Maksudnya? Musiknya kopak-kopak. Iya. Ya udah. Ya, Ya, siap. Siap. Woi. Lagu lu tuh jadi perempuan lu. Kenapa? Bukan tawa. Pakai tawa kayak giginya bersih baik. Nggak bersih gigi saya memang abang tuh. Lah, bro, gila tuh baru ketabrak pakai marah. Ya iyalah bang. Kepak-kepak. Belum kita kecium. Lah, tapi bang kan kalau udah anak kecil tuh bang, coba tuh apa jadinya bang? Langsung tinggi, langsung segar istimewa. Coba ini. Ini bocah kena penyakit yang baru ini kan. Hepatitis. Hepatitis ini kan. Bahaya. Sembuhin dong berarti. Ini pojok ini bocah. Waduh, saya. Hepatitis ini bocah. Bahaya ini, bahaya ini. Tong, bang, tong. Tong, Arpel, ya ini bocah ya. Emang bapaknya kemana sih, Pok? Tahu ini bapaknya orang ngurusin pisang. Bangun, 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 bangun. Bangun, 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 bangun. Ya, minum, minum, minum. Ya elah. Sembuh, sembuh, sembuh. Sembuh, sembuh. Ayo. Udah langsung bisa jalan. Sembuh, Udah kena. sembuh. Sembuh kentut. Sembuh, sembuh kentut. Sembuh dia enak, gue disembur. Yang penting udah sembuh bang, udah bisa jalan. Ya. Bagus gue disembur, bagus gue emang belum mandi. Makanya kalau nerangin tuh yang bener. Maksudnya iringin. Iringin. Dari tadi. Serta tadi. Maksudnya iringin ya. Emang baru ambil kena aja pakai marah, Pok. Lah iyalah bang, boleh jadi. Belum dia kena. Lah tapi ntar kalau udah kena apa jadinya coba? Langsung dia kena langsung dari sini, Pak. Illallah. Kan jablok namanya ini. Illallah. Illallah. Ntar dulu. Ngomong, ngomong. Lu kenapa sih? Ini jangan ngomong, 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 ngomong. Dia mah bukan panjang, lu kagak mau ngomong. Bukan ngomong, nanti aku. Lalu buset ini nangis lagi dah. Ngapa sih ya? Dulu dulu deh, lu ngapain emang pakai nangis? Ada yang meninggal bang. Siapa yang meninggal emang? Coba coba tanya tanya. Eh, ada yang meninggal? Iya. Siapa yang meninggal? Nomir. Alhamdulillah. Jadi dapat berkat dong. Dua. Lah, Eh, dapat berkat. apa kau mau makan berkat saudaraku? Oh, yang meninggal siapa? Jangan, awas, jangan. Eh, Dapat nih. udah ngapa Wan? Lumayan ini. Eh, omongan kan doa, Wan. Omongan kan doa. Ah, masa? Eh, siapa yang meninggal? Oh, saya Cinawan rewel. Siapa ya? Eh, kalau jegur pelan-pelan. Kalau kan kita kan dibayar sama duit beneran, ini cukup bohongan. Iya, bener juga. Eh, apa? Lu kalau yang mati siapa? Tapi banyak yang lain, jangan dia pisan. Orang dia yang mati. Kenapa kalau gua mati lu ya? Oh, Gak enak. Banda gua lu makan ya? Bukan mau kakap, mau kakap. Eh, ini bagaimana sih ya? Pak, ini nih. Udah nyerah. Udah po ah. Pegang-pegang. Nah, maksudnya kenalan dong. Tadi saya katain dongdot. Ini, Mbak ini, emang Pak apa sih Pak? Abang dari tadi ngomong sama saya, abang nggak tahu saya apaan. Belum kenal. Ya ampun, saya ini Langgeng Topeng, Bang. Masya Allah, Langgeng Topeng. Iya. Ini main di sini Pak. Nah, iya Bang, main di Kecamatan Mustika Jaya. Waduh, benar ya Pak. Ini di Mustika Jaya, kecamatannya Pak. Lah iya loh, di depan di seberang kecamatannya Bang, ini Oh. stadionnya. Ini stadion mininya. Stadion mininya. Hebat benar Kecamatan Mustika Jaya ya, Pak. Hebat. Iya, sebab siapa dulu camatnya. Cuman kok pecamat putus, Pak. Kenapa? Asal kita main di topeng dia pindah. Lagi di timur kita kalau yang main topeng eh, dia pindah. Sekarang kita yang main topeng. Ah, mohon maaf Pak, Bapak besok pindah ke barat. Gak apa-apa. Gak apa-apa, berarti ntar kita pindah juga ke Bekasi Barat dong. Jangan Pak, jangan. Jangan ke Bekasi Barat, jangan jangan main di sono. Akhirnya dia pindah lagi. Iya. Oh, ini Kecamatan Mustika Jaya ya, Pak. Iya, Bang. Wah, benar bersih kecamatannya ya, Pak. Ah, bersih. Iya. Warganya itu Bang lihat guyup. Ah, mudah-mudahan camat yang baru lebih maju lagi ya, Pak. Amin. Ah, terutama mengenal sama seniman seniwati, seni yang ada di Mustika Jaya. Iya. Sebab bagus, nyohor, itu punya orang. Biar jelek punya kita, itu yang harus kita rawatin. Bener, Bang. Nah, Pak, Pak ini pakainya rapi, Pak. Eh, rapi. Ini berapa partai lu pakai semua ini? Semuanya saya pakai. Pak, saya ngikut apa, Pak? Ngikut. Ngikut sama Mbak. Ya boleh kalau mau ngikut mah. Kenalan dong. Kenalan dulu. Iya. Udah yuk. Kenalan sama saya. Nama Mbak siapa? Eh, tapi kebetulan nih Bang, nama saya ada dua nih. Ada dua. Iya biasa, nah sekarang memang ada dua sebab ada nama panggilan, ada nama yang lainnya. Iya, ada dua Bang nama saya. Ada nama yang cakep sama nama yang jelek. Ada yang cakep, ada yang jelek. Oh, yang cakep Yang cakep Mirna. Mirna, Iya. yang jelek Yang jelek Abang. Lah kok gua? Bener. Yang cakep Mirna. Yang cakep Mirna. Iya. Yang jelek Abang. Kan ini mah nama. Iya didengerin. Nama yang cakep Mirna. Iya. Nama yang jelek Abang. Oh nama gua jelek berarti. Ih, orangnya kayak jelek. Kentut. Mbak ini Mirna. Iya. Kenalan, Mbak. Saya Nomir. Abang namanya Bang Nomir. Saya ikut boleh nggak, Mbak? Boleh, tapi saya nggak sendiri, Bang. Nggak sendiri. Eh, teman-teman saya banyak. Banyak temennya. Lah, kata abang saya sendiri. Saya banyak temennya. Coba Pak tolong kami di teman-temannya, Pak. Yaudah, abang dandan dulu yang cakep ya. Cewek. Cewek. Gadis tadi. Lo masih gratis. Wah, ini bener. Gadis bener. Oke, Udah ya. Pak, sini Pak. Iya. Saya mbak kayak 17 tahun ke atas kok. 17 tahun. Kebalik, abang mah 71. Ini teman-teman mbak ini. Nah, teman-teman saya noh, lihat. Oh. Cakep-cakep kan. Pak, boleh kenalan, Pak? Boleh. Tapi ini bang, dan dia dari berbagai macam daerah. Bermacam suku. Iya. Oh. Ada yang dari suku Sunda. Ini suku Sundanya mana? Nih yang ini nih. Oh, ini suku Sunda. Iya. Terus Yang ini dari Jawa. Suku Jawa. Terus Mana? ono ujung, Dari Medan. Ini yang ini. Yang ujung Nah, kalau yang ujung, ini dia dari luar negeri. Dari luar negeri. Dari Singapura. Dari Singapura. Oh. Dari Singapura apa Pakistan? Singapura. Oh. Yang ada macan keluar airnya itu. Oh, kencing. Kok kencing? Ini Air isinya. mancur, itu kan kencing. Hasilnya kemarin singa kencing. Benar lah. Yang ini, Yang mana? Ini yang kayak gentong. Yang ini tadi dari Medan. Oh, dari Medan. Loh, dari Medan. Berita panggilan, Medan. Berita panggilan. Ya, siapa yang dipanggil? Dimohon untuk stand Kelurahan Cimuning. Kenapa? Kalau saling menghargai, jangan dihidupin soundnya, bang, ya. Nanti besok, bang, stand Cimuning, bang. Iya, Tolong sama-sama menghargai, bang. Iya, ngadu sound kali. Ya, minta tolong ya, bang. Stand Cimuning. Minta tolong. Oh, no, yang kagak berhenti-berhenti meno. Iya, 5 ribuan, 5 ribu. Lah dari Oke, terima kasih. Bercanda ya, Abang Prabot. Iya, tadi mah saya beli kok. Beli ya? Iya, sama 5 ribu murah. Iya. Ini, waduh, ini teman-teman gua nih. Lah iya, bang. Eh, saya mau kenalan ah. Mau kenal sama yang mana dulu? Yang ini dulu, yang mana ya? Ya, yang Sunda dah. Yang Sunda. Ah, ah. Terlihat iya, bang. Ini dia di lainnya ngidam cacing kali ya. Emang kita kalau orang Sunda makan dia mah. Oh, lembut, lembut, lembut. Iya, ramah orangnya. Ramah. Nah, lihat apa senyumnya tuh. Iya. Anda kayak orang kejengkol. Banget. Kenalan gua. Ya, itu kenalan banyak. Ayah mal, ayah ayah. Lah kayak pengumuman yang berjalan begini. Punten, Neng. Mangga. Oh. Sini, sini, sini. Ini Sunda apa Betawi ini dia? Sunda. Emang suaranya begitu? Sunda setu kayaknya. Oh. Lah ngomongnya pakai kentut perawat. Maya. Iya, Betawi mah nggak punya mangga, bang. Emang Betawi nggak punya mangga? Lah kagak lo kalau orang Sunda mah punya mangga, ano. Punya ada mangga. Enak dong. Puke. Mangga, ah. Aduh. Ya, Pak, ya. Emang kalau orang Sunda mah baik-baik kok, punya sopan-sopan. Asa kita kata punten mangga, lu dapat mangga tuh kok. Kalau puntennya kita brodok bagaimana ya? Punten, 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 punten. Jeruk, jeruk, jeruk. Apel, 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 apel. Saralak, saralak, duga. Apa kayak tukang jual? Neng, Semuhun, ah. Neng, neng teh, neng teh, tai, tai Sunda. Oh, neng yang dari Karawang. Bukan tai, bang, itu meti. Ti, Kalau tai, ya. neng ti mana? Oh, emang Sunda, emang orang Sunda nggak punya gituan apa? Neng ti mana, Neng? Muhun, ah. Neng, kadia, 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 kadia sekedik. Oh, Kadia sekedik. orang Sunda. Ah, ini kekedik baik ibu kekedik. Ah, Neng teh Cikarawang. Semuhun aa. Ayo Neng teh masih kene gadis gitu. Semuhun aa. Neng tadi naik mobil, naik ojek. Semuhun aa. Ini semuhun mulu ya. Ya, Sunda ya? Sunda. Iya, Neng teh geus boga suami encan. Semuhun aa. Saya bagaimana ngomong ini? Iya Neng, iya. Akang teh kaleungitan duit aa leungit. Neng nu nyopot. Semuhun aa. Gua mati. Maling ini, Bot. Saya maling. Itu kata duit saya kan hilang. Saya kata Neng nu nyopot, semuhun. Lah, orang bisanya cuma semuhun doang. Iya Neng. Neng biasa nembang. Semuhun aa. Buset, semuhun lagi baik. Ah, eta dah. Ah, nyanyi. Semuhun. Ya, nembang lagu naon? Nembangna lagu naon? Lagu eta, lagu naon Sundanya? Lagu entok Bali. Hah? Ayo mulang mau balik gitu juga. Bisa nyanyi Neng jasa. Semuhun Sok, udah nyanyi dah. Bakal apa entar semuhun bae ini. Nembang naon Neng laguna? Semuhun. Lagunya kunyuk. Ini lagu semuhun. Kamu muda kan mulu. Kita kalau gue matiin berapa tahun sih ini? Lah kesan semuhun mulu. Kalau nyanyi mah enak kali dia. Kalau nyanyi mah semuhunnya nggak ke bawah kali ya. Neng nyanyi Neng, coba Neng, coba nyanyi. Semuhun aa. Ya udah ayo nyanyi. Lagu naon nyanyi nak? Oh iya itu dah. Ayo udah buruan ini udah waktunya cepet. Ayo. Iki lalangker. Hey. Ya. Pantat gue sakit banget jatuh. Neng, Neng, eta aya cikilalan, hei, Sasaradotan. Aya kucing sorong ke kiri, sorong ke kanan. Ya, ya. Ini mata lagi ya Neng. Itu balik ke ini. Bodoh ah lama banget. Waduh bisa nyanyi dia ini, Pak. Bisa keren kan? Nari. Ngigel. Semuhun. Ngigel biasa ngigel. Semuhun. Ya udah ngigel dah ayo, bakal lagi mulu. Ayo ngigel. Sok, laguna eta Neng, jaipongan Neng. Sok, nyak. Oh, kadang ada nyanyi nih. Kadang mah nyanyi ngikut, nyanyi ngikut. Ada nyanyi. Nih, sampai besok babanya ngikut ya. Bapak usul. Sok ayo Neng, nembang Neng. Enak. Ini lama-lama bocah gue gedik. Menari apa ke belakang gua? Lah pengen raup muka gua. Lu nyanyi apa cewek narinya? Semangat bagus. Semangat sih, semangat di depan gua. Jangan sampai ke muka-muka gua copot. Udah, eh. Emang lu doang bisa, gua kayak bisa. Nih, gua nih. Nih, gua juga lah kayak dia. Bocah lagi main dosa. Gua kesel. Gua aja pantatnya jentrik-jentrik aja. Udah kayak tilil. Udah, sana deh. Udah, ini langsung nih. Itu sudah dari mana sih, Pak? Kayaknya mah ini mah Sunda ini. Dari bodol. Bodoh bisa. Iya, biasanya sudah dari udah bodol di pasar. Oh, orang dari mana, no? Yang mana? Yang mana? Yang ini? Iya. Yang ini dari Jawa. Pusing Jawa. Lah iya. Kok temennya banyak amat sih, Pak? Kok banyak. Nih, kenalan Mbak, dia Mbak. Rene, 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 rene. Rene, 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 rene. Emang lagi narik embe ya? Kula nuwun Mbak Yu. Halo, halo, gede suaranya ya? Kula nuwun Mbak Yu. Dan Emang begitu kalau Jawa ya? Halus. Jawanya Jawa halus, Jawa Kraton. Jawa Kraton Solo. Jawa sama Jawa Timur yang Dalam gitu ya? Ah, Mbak Yu iki saking pundi Mbak Yu? Dan Di dalam lagi Pak. Mbak Yu iki iso nari nari nari. Iso. Oh, iso mas. Ini di sini. Ini bocah bakal kalau udah kebakaran mati duluan nih. Nah ini Jawanya Jawa kebuatan lemas. Nah kalau ada kebakaran lah mati duluan nih ini. Nah kalau ada kebakaran, ada kebakaran. Ambil air. Siram. Bereal. Bereal. Lah orang udah pada lari ini mah mampus bisa. Orang sini mah ya. Lelayan sama orang Bekasi ini kayak ada Mustika Jaya kalau ada kebakaran sikat-sikat. Kalau ada kebakaran, ada kebakaran. Ini semua sama. Emang kalau tadi dia bagaimana itu? Ada kebakaran. Kalau orang sini dia bagaimana Bang tadi? Ada kebakaran. Wah nyeksa gua ini. Ini kalau jadi tukang parkir ini olok mobil dia nih. Lah olok mobil terus mundur. Rapi. Mobil orang pada penyok bisa. Isa nari neng. Iso mas. Ah, nembang, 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 nyanyi, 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 nyanyi. Iso. Iya, ayo dah, ayo dah. Saya dijorok juga. Ini bakalnya ini 2 jam dia mulu nih. Tadi udah orang. Sudah no, PA no. Ini mah lebih PA lagi ini. Ah, nyanyi, iso. Iya, udah, jangan iso lagi. Lah, isinya iso mulu kagak ada dagingnya. Emang iso temennya berapa? Nyanyi, Neng. Bisa nyanyi? Bisa. Ya, elah, gua masih nanya. Ayo, Lagune lagu nopo? Nopo apa ya? Nopo, emang telat. Ini lagunya apa? Mbak. Naon bahasa Sunda, Bu? Dia datang cecak. Gua mah Ini dua kali dijorokin. lah cecak rawa, apa lama banget. Ayo nyanyi ya. Cicero, Bang, woi. Lagune Cicero. Cecak cica bukan cecak. Cica apa cecak? Cicero. Cica. Saya minta koplok. Siap. Wow. Cicero, koplok, eh. Wow, Mati apa lu ah? Enak kentul. Ngambek ngambek kan. Buset, lah bukan ngambek, lah nyanyi Cicero. Nah, lah gua bagaimana ngoploinnya? Iya. Coba kalau disuruh nari beda kali sama nyanyi. Kamu bisa nari dia? Gimana? Iso, Mas. Lah bakal emang iso lagi baik. Nari ya. Tuh kan iso. Iso kan. Ya nari. Ya, ayo nari. Jangan iso lagi, ayo nari. Ayo, goyang deh, goyang. Goyang. Hey. Hey, goyang, hey. Goyang, cepet. Hey, goyang. Temanya cepet dulu. Nih, tuh, begitu tuh. Iya, goyang. Tiga kali dijorokin. Ome-ome kata. Mas Eka udah ngabalin topeng bayar apa ya? Ini kalau dibayar begitu pada pulang, ini saya diseksa sama dia ini. Ayo. Enak Mas. Masalah ini begitu lagi baik. Udah. Pulangnya kemana, Mbak? Pulangnya? Oh, Brebes. Udah. Gak boleh gitu Bang, kalau nanya kerjaan ambekan. Ya, lemuk mati murun muga orang ambekan. Bang, kalau manjak ambekan baik. Mana? Udah. Yang mana no? Ini baru nih. Ini baru mantap. Ini beda. Ini baru sakit tenggorokan nih. Horas, Bang. Horas. Gak ada beras makan gabah. Saya makan gabah. Lah horas, Bang. Nah ini baru, ini nggak ngantuk namanya nih. Lah tuh. Macam-macam dong saya nak. Horas, Bang. Horas, Bang. Piye kabare? Itu mah Jawa. Itu mah Jawa kayak kabarnya. Emang orang Medan nggak ada yang kawin sama orang Jawa? Saya ku keperet nanti kau. Sudah numpang kentut kau. Kau bisa menyanyi? Bisa? Bisa lah. Bisa lah. Ini perkawinan antara Sumatera sama orang Kelapa Dua ini. Bisa lah. Coba kau nyanyi lagu apa? Butet? Perkenalan dulu. Wah iya, wah belum kenalan kok. Lah, abang belum kenalan. Kenalan dulu sama aku. Perkenalan dulu. Kau siapa punya nama? Namaku Butet. Butet. Kau Butet. Butet. Perkenalkan aku. Bu. Ah, beresek kau. Pak, masa dia Butet, aku Butut? Lah, cocok itu. Nah, bukannya Butut. Lu Butet apa Butut itu? Ah, gila. Jadi couple itu jadinya. Perkenalkan, Siapa nama kau? Aku si Upil. Apa nama abang? Upil. Lah, Upil yang nyeri. Kau bisa menyanyi? Bisa lah. Cobalah menyanyi menghibur orang sini, orang Mustika Jaya. Setelah nyanyi kau nanti tambal ban ya. Ayo, Butet, Butet, Butet. Aku mau nyanyi lagu kebangsaanku, Butet. Oh, kau menyanyi kebangsaan? Iya. Oke lah. Ayo, ayo. Kalau aku bernyanyi bergembira, kamu bergembira ya. Kalau kamu bersedih, bersedih. Aku jadi penari, Iya, penari latar. betul. Oke lah, ya itu kecil, itu kecil. Nih penari latar. Aku sudah biasa. Aku biasa nari di latar. Kalau kamu bersedih, Ikut bersedih, aku bersedih. Iya. Kalau lagunya bergembira, bergembira. Oh bergembira. Oke lah. Nah, nih Pok, Apa? berdua lagi berisik dia mah. Ah tahu rame apa kagak. Ayo coba. Butet. Bersedih, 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 bersedih. Bersedih. Iya. Ah tapi kau suaranya tidak merdu. Aku tidak sedih. Aku kau kasar suaranya. Ah karena kalau begini. Sopelek. Sopelek. Kalau begini aku sedih. Butet. Suaraku tidak bisa kecil. Kau bisa nggak bisa kecil? Iya. Ah, kau bisa gede. Coba lah, oke lah, nggak apa-apa, gede ya, gede dah. Butet. Bersedih, bersedih, bersedih. Iya ini emang gue celeng apa? Kotok kali mah. Orang enak banget. Orang enak banget suaranya. Apa sih, Bang? Katanya enak kan? Begitu masih semangat. Semuanya menyiksa saya semua. Nyiksa. Tadi katanya enak kan? Semangat, dialognya. Loh, semangat semangat dah, gue diseksa. Ntar sedih, ntar gembira. Hei, menari menari. Ah, nyinyir kau. Bisa nari ya, Bang? Gak bisa menari. Udah sana. Ini dari luar negeri nih. Yang dari Singapura. Nah, ini dari impor ini. My name Mrs. I am Mr. Nobil. And you? Hah? Nggak bener kali bahasa Inggrisnya gini, dia orang ngerti. I, you. Tukang jamu. Ayo. I Eh, am. nggak, bahasa Singapura kali. Bahasa Inggris orang bisa di mana ya? Ah, cuci bang, cuci kayu, ah, cu, cangcu. Itu cangcutek itu. You bisa menari? You is your name? Is your name? My name you? You? Ya, ini gagu. Kamu gagu. Lah kalau nggak gagu mau ngomong dia. Agak ngerti kali, Bang. Nih, bisa saya kalau ngomong sama orang gagu. Sebab saya udah pengalaman berapa tahun ngikutin gagu. You, Kan nggak ngerti tuh. Lihat matanya nyureng-nyureng kan. Bisa nari? Bisa nari? Nyanyi? Oh, ngerti sekarang ngerti. Coba, nih, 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 nih. Oh, ada translatornya ya, penerjemah. Oh, Ya. ngerti. Kalau udah begini ngerti pasti. Coba. Bener gagu. Beresek. Apa emang? Lebaran baru nyampe di hijau udah meleduk baik. Oh, gua kata gagu kayak bener kan? Ah, lu temennya kau bener nih. Kayak wah, tahu aja gua paskina. Lewat warnanya. Ya udah sana. Nari dulu, Bang. Nari dulu. Udah nggak apa-apa orang gagu jadi suruh nari ah. Bisa nari. Bisa nari. Coba coba. Ayo ayo ayo. Coba, coba. Ayo nari. Kali ngomong nggak bisa nari sama dia nih. Weh, nari. Ini korban corona nih. Ampun deh gua. Bisa kan? Ayo, mantap, mantap. Kentut ah. Bentar coba. Yang temen dia gelas di motor kan. Gua kira pantat, gua kena pundak. Udah. Udah pada pulang sana dah. Dadah, makasih ya, Iya, Teh. dadah. Ya, besok ngantuk lagi. Dah, ini anak murid nih, boy tuh. Ya. Wah. Bagaimana sih caranya supaya bisa ngikut ini sama seni empok? Lah belajar, Bang. Ada yang ngajarin? Ada, saya punya guru. Ada gurunya? Abang mau bertemu? Saya pengen ketemu sama guru empok, Pak. Coba saya mau belajar, ya. Ya bentar ya, saya Ah, panggilin ya. panggilin, panggilin. Bang Didik. Bang Didik. Ini ada yang mau belajar. Ada yang mau belajar nari, belajar manjat. Belajar apa? Belajar manjat, belajar nari. Siapa sih? Oh, si Bang ini katanya pengen belajar. Weh, siapa yang belajar? Bang Nomir. Bang Nomir. No, yang belang-belang. Weh, weh, jauh sama sini, ke sini. Weh, weh. Kok ini orang kotok ya? Panjang banget kagak gede bener pisan sih. Saya kan bingung ini. Weh, Bang Didik. Ah. Bukan yang itu. Mana? Mana tahu Bang Nomir. Bisa ya. Coba keliwat itu. Weh, keliwat. Weh, dia mah. Mana sih? Bukan yang itu. Mana? Oh, yang belang-belang merah putih. Dia mah orang keluarnya bukannya matanya yang nonton. Apanya? Giginya. Oh, yang belang-belang merah. Ngapain? Hei! Lah gua di dalam ini ya, kan? Lah mir, bukan itu mah, bukan itu mah Bang Bek. Itu mah apa Bang B? Abang Bek temannya kiper. Mau ngapain? Saya mau belajar nari, Bang. Ah, Apa sih? Giginya bau bekicot. Bau bekicot. Habis makan durian tuh, kan. Ini Bang Didi. Iya. Dulu mah jelek masa. Dulu jelek ya? Dulu mah begini mana jelek mana dekil. Sekarang udah keren dah. Wah, ya sekarang mah laki ini kan bulu. Makin parah. Ngambil. Iya, saya mau belajar, Bang. Belajar apa? Belajar ini, Bing, nari. Nari. Iya. Kewer bisa kewer. Kewer bagaimana? Ah, Yang kewer orang bisa tuh. ini yang ngasih orang kencing itu kocang kencing. Itu orang ngewer. Bagaimana? Lu tempat nari mah ada sanggarnya. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi bisa. Ajarin apa, Bang? Lu udah makan lu? Makan. Eh. Alhamdulillah makan mah. Udah. Belum. Belum. Iya. Belum makan. Ah, belum, Bang. Emang Abang dekat rumahnya dari sini nanya makan? Deket. Ah, ada banyak banget rumah gue nya. Oh, dekat rumah Abang. Gua kocok doyan lu kue lebaran. Kue lebaran gua masih punya. Akar kelapa. Akar kelapa doyan. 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 Gampang akar kelapa doyan mah. Doyan mah akar kelapa. Akar kelapa doyan itu yang Kue krocot. ah, Kue krocot. akar kelapa apa brojot? Kue krocot kalau orang Sunda kan akar kelapa. Iya. Kalau digabus kue krocot. Brojot doyan saya. Bini gue yang bikin. Bini Abang. Krocot bini gue doyan lu. Bini Abang yang brojot. Iya. Doyan. Enak kue mah. Ngapa? Kue. Iya, gue yang kue krocot. Namanya kue brojot. Gue bikinnya baru wedeng. Yang bikinnya siapa? Bini gue. Doyan. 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 Doyan nih krocot bini gue. Wah. Krocot bini gue doyan tuh. Asis. Ini gigitnya gemuk. Wah, jangan lagi nyanyi, bisa nyanyi lo. Belum, Bang. Nih, gue punya temen bisa nyanyi. Punya teman. Wah. Saya belajar apa, Bang? Namanya si siapa? Pacul apa siapa ya? Pacul. Pacul. Itu bukan kembaran Abang. Baru ketemu orang Oh, yang di Raja TikTok. yang di TikTok. Oh, iya. Ah, cakep nggak dia? Wah, keren banget kayak si Boy. Oh, boy yang di TV. Boy. Iya, boy yang sinetron. Boy ini Boy. Ya. Ini mah. Mana si Pacul itu? Oke, dah. Apa? Apa? Ih, Saya pun artis sekarang kira. Orang percaya ditanya coba ya. Ih. Kan saya masalahnya datang ke sini bang, perjanjiannya ya. Kalau orang ini orang pada ketemu saya. Dulu cetong gue, aku ngomong. kebanyakan dia ngomongnya ya. Padahal dia baru ngikut banyak kan ya. Pengen kenalin bang, biar warga Mustika Jaya ini pada kenal sama kita. Coba abang dulu, diri, ada ke depan. Apa? Ini. Ada ke depan sana. Terus? Ya. Mirip nggak bang? Kita jadi sama-samain. Cuman ini menonton, kalau ini mah habis. Iya, Iya bang. Apa, Bang? Tadi saya kan diundang ke sini sebagai bintang tamu. Oh, apa? Iya. Jadi tadi itu perjanjiannya. Kalau orang sini orang pada kenal sama saya orang dibayar. Oh, Hanya saya mau tes. oh, ini bukannya abang pancong? Mana? Pacul, Pancong atau pacul? pacul, pacul anak saya. Lu nemu nama di mana sih nama Pacul? Tahu bang, sama bapak saya pas lagi berangkat orang gitu niat ada pacul. Lu bisa nyanyi lu? Terus jadi namanya pacul. Nyanyi. Iya. Oh, Yang deket-deket buset bego. Lu deket-deket banget, gua jadi ngeri, gua mau balik ngeri. Ini kalau ada milih kan lagi lebih akrab lagi nih sama milih. ini bisa. Abang yang di TikTok ya bang? Iya, ini mau kita tanya. Coba tanya. Tanya dulu, salam dulu no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badannya gemuk buat angkat besi mulu kali ya. Cacing. Udah tulang mulu. Ayo terus, terus. Empok, abang, kita mau nanya nih, kenal kagak sama kita? Orang dibayar nih, orang dibayar. Sebelah situ ya. Oh, no, mungkin belah sono mah. Iya. Orang pendatang kali. Orang arti TikTok. TikTok coba. Sini ya. Ah, iya coba. Abang, empok, kenal sama kita orang? Kenal nggak lo artis tai kotok? TikTok kan? TikTok. Jantan bang orang dibayar kayaknya. Mungkin ini HP-nya dia Nokia jadul. Iya. Jadi nggak ada TikToknya. Iya. Coba, Yang coba. di samping Coba kali di ya. samping nih. Biar balik modal udah bensin saya. Iya, ayo. Ayo. Asal pasar. Orang bang udah orang dibayar. Balik tuh, balik ya. Balik ya. Ya, elah. Saya mau belajar di sini, Bang. Belajar apa? Mau belajar nari, mau belajar nyanyi. Oh, nah, yang pintar menari dia. Nyanyi. Iya. Nyanyi apa bisa nyanyi? Nyanyi, gue nyanyi dah. Nah, kita ikutin ya. Lu joget berdua. Kalau saya kan udah bang mirip Jidan doang. Nyanyi orang bisa. Mirip siapa? Jidan kan orang. Jidan. Iya. Yang itu yang pakai buat garisin di buku. Itu mah. Jidan ya. Jidan bang, Jidan orang kenal. Enggak kenal. Orang. Baca tuh bau banget. Eh, ayo joget, joget. Joget, joget bisa. Joget, ayo joget. Joget partai, bisa nggak joget partai lu? Bisa joget nggak? Orang. Joget apa coba ajarin? Joget, joget partai, bisa nggak? Joget partai. Ya. Eh, joget, joget, joget dulu. Ya. Eh, kasih kepanasan. Ayo. Ayo. Ya, gundul gundul pancul. Lagu apa yang mau minta dangdut apa apa nih? Lagu apa aja? Terserah. Oh, terserah. Musik kan, lagunya terserah. Lagunya terserah. Lagunya terserah. ATA semua ini. Maksudnya terserah. Maksudnya? Ya terserah lagunya, lagu terserah. Terserah lagunya mau lagu LP, mau lagu Roma. Oh, lagu LP atau lagu Roma? Iya. Oh, bapak ibu ibu terserah salah. Diganti lagunya lagu LP, lagu Roma. Iya. Lagunya LP Roma. Lagunya LP Roma. Lagunya bang. Ngomongnya nggak benar sih ini orang ya. Ajarin bang, kasih tahu bang Indra. Nah ini jadi sih ini yang bego. Hello. Lagu Gua balik kayak. gua kata lagu Roma sama LP, lagunya Roma sama LP kentut. Terus lagunya? Eh lagunya nyanyi gegerawakan. Oh, nyanyi gegawakan. Iya. Lagunya gerawakan. Lagunya kegerawakan. Ah, kegerawakan. Sama PA Romanya mah. Mulut udah dia ngomong. Gua. Yang benar ayo yang benar. Biar kita bisa menghibur para penonton. Coba ini nih, ayo Jidan. Nyanyi lu bisa nyanyi lu. Nyanyi. Iya. Balik semua bang. Balik. Suara saya. Lu mah jangan nyanyi kentut aja pales. Ya. Joget. Ya. Banyak artis tuh kan. Ini banyak. Sama banyak lagu. Masalah Apakah gitu. ini apa lagi gue jadi? Ah, datang lagi baby yang kerok. Siap pakai dasi. Gue hitam. Bukan hitam. Bukan hitam. Apa? Keling. Hei, Mana datangnya pencot kan? Tanya, apa tanya, Ding? Nah, bego ya. Woi, bangun tidur kali. Bangun tidur keluar. Orang mau nyanyi, mau joget. Ngopi dulu, ngopi. Nah, iya. Aku jadi ngikutin dia ini. Ini lagu apa sih ini bang? Adepin dia, adepin dulu. Eh, Baru bangun tidur. lu nyanyi. Lu nyanyi. Joget, joget, joget. Ini dia ngapa sih ya? Wow. Nyanyi. Hei, Set bego. Orang mau tampil di kemana dia? Ini penyanyi mah ini. Biasanya kalau penyanyi ini penyanyi. Lihatin apa sih, Di? Udah nyanyi, ini kita takol-takol. Udah nyanyi. Oh, gua gede banget lu. Kalau mules jangan keluar. Dulu. Ini kapan nyanyinya, Bang? Bego. Lah kapan nyanyi? Udah kayak uget. Belum nyanyi lu udah blok. Lah nyanyi gua udah gini dia bingung. Suara lu mana? Lagunya lagu dangdut apa lagu rock? Gua pengen. Itu begitu. Baru pemanasan suaranya aja udah begitu udah bagus. Suaranya bagus ini. Ah, lah bagus dari mana gitu? Coba tanya lagi, tanya ini. Lu minta menyanyi lagu apa? Kita teh ngomel orang nggak bisa banyak ya. Orang gabut disuruh keluar. Kalau kita mau hormat, gua akan nonton semuanya. Kalau cuma gabut, nyanyi. Oke, kita joget. Joget. Kita joget bertiga begini. Iya. Lu nyanyi lah. Lu nyanyi, abang nyanyi. Yang gendang tak tak tak. Oh, gendangnya yang bagus, yang enak katanya, Bang. Ya. Joget, kita joget, dia nyanyi, Bang. Mic-nya mati. Diganti dikit aja. Kok gua mati? Kok gua kira gua gede mati lu. Buset, gua main joget lagi begini dia masih banyak. Mati mau main apa? Buset, ada kayak lagu Basuki tak gendong. Manyemo mah tukang cetrok. Manyemong kali, manyemong. Buset, tak gendong. Manyemo. Kemana-mana. Sering lu. Nggak boleh nyanyi, kita lagi joget. Gua pengen Ada kayak tak gendong kemana-mana. Tak gendong. Tak gendong. Lah mati bisa mainin dia mah. Teman-teman lu, Dik. Ah, salah gawa, salah gawa orang sih gue nih ya. Gue suruh baris dah tuh. Gue nanya enggak takut, enggak gue takut, enggak gue takut. Gue juga takut. Jorok deh. Maklum Pak. Dia mau orang aku bindeng kok kalau kita mau Bang Dadang paling ganteng. Dia cuma bindeng. Bang Dadang paling ganteng kalau kata kita. Lagunya nyemung begini. Terus habis rapnya bagaimana lagi? Nanya nanya nanya. Nanya nanya. Mati apa? Ada Bang Dadang paling ganteng. Besok aja lagi dia besok deh. Besok aja lagi dia. Bang Dadang. Bang Dadang paling ganteng. Bah, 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 Lu udah lama gitu ganggunya nih. Itu bisa, itu bisa. Kenapa diingutan di rumah normalnya masih diganggu nih? Kok lu yang ganggu? Yang ganggu sama dia no, bukan lu. Gagu pindah. Orang buat bayar kontrakan dari gagu. Wah, udah kayak emang lu pada ngapain ini tadi lu? Orang pada nyanyi. Gua ngetes lu aja bertiga, gua pengen tahu. Oh, ngetes ngeprank. Iya, sekarang ngeprank. Gua pengen lagu apa sama gua? Lagu India, lagu Roma, lagu jazz, lagu pop, lagu kuntilanak, burung lekek, ada semua. Ini datang burung lagu India. Lagu India? Iya. Lagu India di Betawi ntar nih. Iya. Gua bisa. Ada yang di Betawi. Ada di Betawi India. Coba. India dulu ya. Ini bahasa India dulu nih. India. Lagu India. India. Asik. हमको हबी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो, अकेले कौन जाए, दूर से कौन जाए, पास आओ कैसे लगा। Itu Betawi, itu Indianya. India kalau Betawinya. Betawinya? Iya, coba Betawinya. Iya, musik coba. Pakai musik. Biar biasa bang ya. Kita orang Betawi biar data nih. Jelek-jelek ngatur mulu dari tadi bang. Lu belum tahu aja lu. Gua kadang-kadang geli nih. Ini orang dari mana ngangkutnya? Lagu India yang Betawinya, Betawinya. Betawinya? Iya. Karena kita orang Betawi. Ya. Hang hang pada se sambele. Tu meri cabe bawang lalap pete. Sambel jengkol. Jadi dol dewe. Itu ngamen makan apa nyanyi sih? Lagu-lagu apa juga bisa. Kalau ada makanan di depan, di panggung emang belum ada. Iya emang benar saya Elunya ngerti. kotak. Belum lihat nih gue. Agak lihat gua. Oh, ada makanan tadi mana kopi mana kue. Banyak. Lagu enak. Itu mana kopi mana kue banyak Mir. Mir Ada bang. ada kopi. Lagu enak nih. Lagu Rita Sugiarto. Iya. Mantap itu. Aku menjerit. Kenapa sih ikut sabut itu? Ini ada tilil naik ke panggung. Ini blekok apa tilil ini? Tenggorokan makan. Ini rambutnya pada jegeng. Ini waduh dari mana ini bang? Waduh ngaku banget. Perempuan ada pernya ini. Bini lu kali cut. Lah, orang bawa bini kita bang. Nyari apa sih? Ih, takut ah, iseng ah. Iseng ah. Ngalah, ngalah. Ngalah, nenek Sarawak, Sarawak nawir tuh. Ih, itu anunya lancip banget itu tuh ngeri sih. Itu apa itu? Lancip banget bang. Coba ditegasin apa? Kok belum kenal? Kok belum? Ini bocah jalannya udah enak. Oh, biar dah. Lah orang ya. setrum dia ini. Waktu ini bang. Awas adik-adik, oke jangan sampai sawan. Ngeri nyerowok doang nih. Mana udah mau jalan lagi, baik. Lagi. Mana jalannya kagak jejak lagi ayu kan ya. Itu keberatan tete kan. Cewek pakai stocking, mana stockingnya pada bolong. Lah bagaimana nggak bolong orang ini kena obeng. Dengkulnya udah kayak tolang taleng habis segarang hari ini. Lanjut. Om Bahal apa bagi apa tau dia ini? Ngapa, Pong? Suaranya ori. Udah gua mah kagak mau ngurusin iseng takut ah. Ah, kita balik ah. Wak, semua balik ya, Wak. Enggak bang, saya penasaran bang, ini wadon apa bukan? Ada telurnya, Bang. Ada telurnya. Terbuhuk lagi telurnya, Bang. Waduh, bertelur. Tuh. TA ini bocah. Ya, Dek. Bye-bye, Dek, di situ, Dek. Mana, Pak? Dek, Dek, Bang. Buset rambutnya lihat. Ngapa, Pok? Serem banget ya. Nah, borong-borong orang Ciketing lihat saya serem jarang lihat. Ponakan saya di rumah saya gendong sumeng. Si Naomi gila kali. Saya bawa ke dokter kalau saya tanya ke dukun, Pak ini ponakan seminggu panas nggak turun ngapa sih? Kata dukun ini kesambet elu. Buset. Mana apa ini burung cendrawasih? Punya laki udah 9, asa tidur mati, tidur mati. Kata untung kok kagak punya keturunan. Saya juga pengen banget punya anak. Ya, Periksa ke bidan, kata bidan saya nggak bisa hamil karena peranakan saya burik. Buang oh, bukan burik lagi udah busuk. Emang laki-laki mah semua kok. Asa udah bosan aja sama bini pura-pura. Dah bosan gua apa? Kagak merasa lu bersumpah sama gua. Malah ditunjuk. Enak banget ter gua tabuk bacot tuh tempat banyak orang. Buset, tempat umum makin menabuk laki tabuk berani. Aduh, serius banget. Tua, budek. Batuk gua. Badan buset. Susu turun. Ya. Gua kira orang rame ngeliat lu jatuh. Lah susu merosot sebelah. Dari apa? Pentil tete gue hilang. Perempuan gila. Di mana ada orang jatuh pentil susu copot? Ya udah biarin kan nih. Apa? Bilangin aja sama Pak Camat. Oh, Ini kan lapangan, kalau besok dia tumbuh pagar aja. Nah kalau punya kayak lu pentil tumbuhnya kayak gimana? Sewot banget, Pok. Ini kayak- Saya jadi perempuan, Pak, gimana kurang setia sama laki? Ya ilah setia dari mana lu, gua keblokin lu. Ya ilah kan nih, kagak merasa lu bersumpah sama gua. Gimana? Kagak merasa duduk nikah ngadepin bapak PJKA. PJKA gua kan kejeblok kereta api. Orang nikah sekarang kereta api. Tempat tinggal mah kantor KUA bukan PDKA. Iya kantor KUA. Mata lu pada merah begitu kan kata apa lu? Saya jadi perempuan nih lihat tetek kurang gede gua suntik. Ya apa? Demi siapa kan nih kalau bukan kebahagiaan sang suami? Lah tetek pengen gede kagak disuntik. Gobloknya tiang listrik. Dan kosmetik tidak ketinggalan setiap sore buat siapa kalau bukan kebahagiaan sang suami? Iya. Bahagia dari mana? Tapi di mana letaknya pengorbanan seorang wanita kesia-siakan begitu saja tadi? Coba makan pakai sambal berebut bahasa tinggi. Tidak kusangka Apa? pria yang tadinya kupuja-puja kudaba-daba hanya bagian musang berbulu entong. Bagai musang berbulu domba. Antek lagi etok-etok kuat. Nah iya boleh jadi orang lu pakai soang. Enak pak betang-betang seorang laki-laki setelah kau puas menikmati seluruh tubuhku yang mulus ini. Adik, Pakai mulus, apa yang mulus? Badan tulang mulu mulus. Perempuan mah jangan lu lihat kurus dan gemuknya, biarin kurus, yang penting lilitannya. Ya lu keturunan ula. Bisa banget kok. Nih di mana-mana aja kalau mulus mah bodinya bagus, gitar Spanyol. Lalu dicotrok tuh nggak ada sumsumnya. Ya, lu tulang tale. Membelain laki apa ikut TKW, saya ke Arab pergi. Nah emang siapa yang nyuruh? Buat laki supaya bahagia. Saya dapat di Arab dapat sebulan saya pulang. Nah emang apa? Gara-gara diperkosa onta. Pantes lu pulang punuk lu gede bener. Mana aku lagi kesel aja masih nomir. Nah, ngomel pakai diomelin. Udah bagaimana gak aku kesel? Kenapa emang? Ya orang mah ngebel gua pelan-pelan kayak jangan keburu-buru aja. Ya, Gua coba dari rumah naik motor apa lupa pakai helm. Siapa? Nah, akhirnya motor gua tuh di legenda perapatan lampu merah ditilang. Nah, iya motor gua dibawa, diambil. Ngomelnya kalau ngebel orang buru-buru mulu. Nah iya untung aja kok saya punya duit saya beli helm. Polisi kagak kaget Nah, nyentuh. saya pakai helm depan polisi lewat ditangkap lagi aja. Tapi lu pakai helm. Nah, tapi nggak bawa motor. Lu jangan ngomong gue bakar lu. Ya boleh jadi kata polisi kayak orang gila kali itu mah. Mana macetnya kagak kira-kira itu perapatan legenda. Ya boleh jadi orang lampu merah. Mau masuk kemari apa payah? Udah lama saya nggak liwat Ciketing. Ya, Saya pikir ada yang berantem, apa ada yang tabrak mobil. Rame. Motor kagak jalan, mobil kagak jalan. Nanya-nanya sama siapa? Ada Kang Somai di pinggiran, gue tanya. Apa katanya? Bang, bang, ada apaan bang? Nah. Kata Kang Somai ninggal pare doang mekol. Lu kalau nggak gue layanin ngomong sama gua dengerin pegel. Ya iya nyampe sini gue diomelin tukang parkir. Nanyanya sama tukang somai, nanyanya sama yang punya bengkel, ada oli, sama bensin, bakar tuh banci. Nah iya coba kok, saya terburu-buru dari rumah. Nah, sampai sini tadi diomelin tukang parkir. Lah emang apa? Ya, gue orang pengen pipis, gue nyari kamar mandi nggak ada, akhirnya gue kencing deket mobil. Oh di sono. Nah iya kita parkir. Kagak Eh gue ngurus. diomelin. Apa katanya? Hei, siapa tuh ngencing dari jauhan? Bencong. Lah perasaan saya ngencing dari rumah saya kemarin kan jauh juga ya. Dia mah ngebilangin, jauhannya geser, jangan di situ. Orang-orang nggak tahu dari sono ke sini mah jauh. Ya gue kencing kudu ke Cirebon. Kalau ngomong udah lama nih ngeselin lu. Gua mah Mana Troya gue lagi orang nggak digedong lu. semua kalau artis memang jarang yang diam ya kong. Artis dari mana lu? Saya mengepanin keluarga emang boleh gila. Siapa? Saya kalau kagak gila kagak dibayar. Oh, tadi gua gilanya beneran kali bayarannya gedean. Enggak. Ya gitunya gue mengempanin keluarga boleh gila juga. Yang penting keluarga gue biar pada bisa berak. Biar pada bisa makan. Makan doang kagak berak mati. Tapi peribahasa mah kalau usaha nih ngempanin keluarga biar pada bisa makan. Nah iya tapi makan doang kagak berak mati nih. Ya udah biar pada bisa berak. Makan. Lah kalau berak doang ya mati. Ya udah makan. Berak. Udah makan sama berak barengin. Mati. Jorok amat. Mana gatel. Udah, tapi bukannya budik, kok. Nah, si Nomir aja masa penari dia dandan di situ ada lampunya. Lagi dengan saya di belakang panggung. Lampunya kagak naik. Mana nyamuk gede-gede tuh. Mana sono? Lah, nyamuk pada buat celurit. Lu nyamuk tawuran. Mana pantatnya tipis banget. Gue lagi mikirin, Sama kentut dikit banget kok. Gue nggak sama aja nih. Ya elah, kemarin dulu deket gue emang kentut lu gede dikit ya. Mana orang nyangka bawa ke CRT. Yang lewat Pak Lurah apa Pak Camat? Lah lu, siapa gak ditanya? Lu kagak bisa ngehargain gua makin godain lelaki lain. Lah, lah. Gua kan lelaki kepala rumah tangga, rajanya keluarga. Ini mau bener-bener kesel banget. Coba gua ngomong ke segitu serius aja, cuma bilang garuk pantat. Aduh, ada. Udah lu jangan deket-deket gua, gatal gua. Nah, iya udah nih. Gue menjadi janda kagak bakal kebingungan zaman sekarang mah kok. Kemana? Apa? Iya, lah kita cari kerjaannya kok ya. Kemana? Tuh, induk Cibitung masih luas. Ngapain? Lah, kita kerja nyangin bawang merah setiap malam. Ya elah, bawang merah saya ke 1.000. Lah, biarin saya ikat 1.000 juga kalau semalaman dapat 3 truk berapa duit? Lah, bawang apa 3 truk? Gue yang bikin mata lu air. Tetek turun tapi BBM naik lagi. Lah, apa hubungannya BBM sama tete lu? Lu sana jangan deket gua, mau misa-misa. Ini ngomong-ngomong Pak RT nggak hadir apa nih? Nah, apa nih urusannya ya semua ditekel loh sama Bapak Camat sama Bapak Sekjam. Iya, tapi lagi kita main di alun-alun kota Bekasi mah. Kemana? Pak RT beliin rokok, ini mah kagak. Ya kan di sana mah Pak RT. Kalau di sini mah kan Pak Camat. Bohong itu juga kalau ada. Kalau kagak, lah beli dong kalau rokok. Apa omongan lu dikit, nyesek banget itu. Mana nyuruh beli sama Pak Camat. Jangan troyak gue lu. Nah, kalau lagi di ayam putus ini kok nih badannya kalau diem ini tuh. Iya nih. Enggak, gua mah gua Nyanyi, nyanyi, bisa nyanyi nggak lu? Jadi dongdok yang udah nggak laku. Oh, enggak itu. Tadi dari pasar nyangin bawang, sekarang udah mau ngedownload. Lah, padahal udah murah banget kok, 7 orang 3.000 jadi. Iya, kayak kagak lu butuh nemen. Kadang-kadang lelaki nggak bawa duit, utangnya bayar bulanan. Di mana ada orang ngedownload utang? Lah, gampang kan nih. Nagihnya ribet. Lah, contohnya lu sekarang punya utang. Coba mana gua yang punya utang? Iya, ini mah contoh. Contoh kayak gua aslinya gimana? Kan nih. Apa katong? Siapa katong? Lah, emang siapa nama lu? Lah, kata orang sini mah Mustika Jaya, iya nama gua si Katong. Lah, emang si Katong kalau malam jadi banci siang ngider somai. Pertamanya mau mengajak-ngajak mutik sepeda, manggilin gue nyemplung tumbler banget. Ntar kata orang sini mah iya aja. Mau kagak? Lah, gua kalau dipanggil Katong, ucus gua kagak senang banget rasanya. Ya lah, kalau ucus kagak senang, beroge kagak ada lu. Nama gua sebetulnya mau bukan Katong kan nih. Nama lu siapa? Lah, nama gua ada 2. Yang satu? Ada nama kecil, nama besar. Oh, yang kecil sama yang besar? Ah, yang kecil? Yang kecil? Iya. Kacang. Ya, apa kayak burung capek tweet kata. Yang gede? Bodoh. Jadi bobo ini. Yang kecil? Kacang. Yang gede? Bodoh. Yang gede? Kacang. Yang kecil? Bodoh. Terbalik. Terbalik yang muncul aja lu. Tenang. Nyanyi. Iya, tenang. Bisa nyanyi? Wah. Lo pada napas. Gua mah bukan lagi sombong kan nih. Iya. Walaupun saya orang daerah Tambun, tapi bintang sinetron. Siapa lu? Wah, loh, gua mau bukan lagi sombong, pertarungan iblis merah yang layar lebar. Iya, yang film dulu. Lah iya, yang film dari Prima. Ah, jagoannya kan dari Prima. Yang setan kembar itu. Pertarungan iblis merah. Ya gua tahu. Nah, itu gua ada nih. Jadi penjahat. Nah, itu dagang somai di bawah. Ini film layar lebar. Lah iya. Pertarungan Iblis Merah. Jagoannya Boy Prima. Lah iya gua ada. Di film. Itu nih dagang somai di bawah layar. Maju lu di bawah. Ya boleh jadi ada orang leader. Ngomong bukan lagi sombong tadi kemarin aja produser nyampe ke rumah nawarin bintang sinetron buat tolak. Set yang bener. Mau. Lu mau pengen ya? Lah, Gua mah nggak mau jadi bintang bukannya sinetron. terkenal. Eh tapi perannya cuma jadi mayat mesem. Jadi mayat kebakar. Lah iya ntar gua ngikut boro-boro orang lain, keluarga juga kagak kenal. Eh, boleh jadi kagak mau, baru keluar terus kebakar. Gue kayak embung. Mana gua pengen pipis. Jangan ngencing situ, lu mah kalau ngencing itu keluarnya ngalor. Lah, emang perannya di belakang. Tali ini ke sono. Nah, iya. Rambut sama kayak saya, kuning megal. Muka merah, mana matang banget. Tahu gua dandan juga terburu-buru. Bulu mata lemnya lempor. Panas agak copot-copot. Panas banget. Nyanyi, nyanyi bisa nyanyi. Lah tenang. Duit sama gua. Oke. Jogja Bandung. Jogja Bandung. Iya, gua orang Jawa, orang Jogja. Jadi Lu orang Bandung. kan kalau benar lu bisa duet, Iya, ikut gua ke Jakarta nih. kita pentas. Kita nyari kelas aqua. Mau belajar nyanyi apa? Eh, jangan fanatik jadi manusia mah yang penting rajin. Ya bukan fanatik kalau sampai jadi artis melung aqua kebangetan. Lah lu kalau nutur aqua emang lu jual kiloan? Lah emang iya. Ya blow on. Sekilo 7.000. Oh, keluarga gua no. Kenapa? Dia main aqua jual satu aja 2.000. Lah mahal. Lah, Iya kosong. lah iya bekas gelas aqua. Iya aqua. Lah iya 2.000 jualnya. 2.000. Nah, dah gua jual ke sono ah. Nah makanya bawa ke rumah gua. Iya, bekasnya. Iya, tapi itu laku 2.000. Itu bisa begitu. Lah orang ada agarnya. Ntar kalau gua sebutin jadi iklan. Lah kalau kosong mah siapa yang bayar nih? Udah jangan ngomong-ngomong gua kata lu, gua bakar hati lu. Lu minta air nih. Ini nggak ada air. Satu lagi minum apa sih? Pengen minum Udah ganti ya? Gue pikir lah si Asep tua amat. Dia ngatain orang Lu ngomong. bewok. Nih, nih air nih. Kata gue lu nggak punya tenggorokan. Galon nih, galon nih, galon nih. Galon. Mana? Lah iya. Cat harus hidup. Minum. Ya benar. Nah iya mau minum, tapi minta aling-aling nih. Aling-aling apa? Loh, kalau artis meminum dialingin mulutnya. Ya, udah tua. Nah, emang lu panjak topeng minum mangap kagak ya? Ngongkong jadi bae lu. No, malu mau minum nih. Kata gue dispenser gua lu. Kenapa? No, no, anak lu nih. Yusuf. Ngepet bae lu. Lah hidup gue tahu ekonomi coba itu. Woi, no, katong minum malu katanya malah palanya yang ditutupin. Lah emang? Kalau malu mulut tuh aling-alingin. Ya si Kani bego. Mulut dialingin. Lah begitu mah taruh pakai spanduk ya lu lah minum. Nyanyi. Gede sama suara lu. Kenyang itu. Lagu ini ya, Lagu apa? Masud Sidik. Masud Sidik apa Jogja Bandung nih? Masud Sidik dulu. Oh, masih dah. Lu jadi si Masud, gua si Sidik. Ya, mau bisa. Udah ketemu janda. Gitu. Oke. Sekian lama aku hidup menduda, istri tercinta telah lama tiada. Aku pun sama seperti kau juga. Burung beo bisa nyanyi. Suami tercinta telah lama tiada. Hari terasa sunyi tanpa seorang pengganti. Hasrat hati kawin lagi Benar. denganmu pilihan. Kesedihan hati, ku pasrah saja pada Yang Maha Kuasa. Jikalau jodoh, pasti aku terima. Anakku dua, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda. Ya, kita bocah pada meleduk. Meleduk. Lalu anak orang dikejar rupa warnanya. Kalau banyak merah leduknya. Ada juga tarikannya bukan begitu kan nih. Bagaimana? Anakku dua, sudikah kau terima? Lah, rupa-rupa warnanya, emaknya kan burik. Udah, langsung yang lainnya. Gak tergantung itu lagu itu. Kayak Tommy tadi, kayak Tommy lagu India. India. Kan lo jadi penari. Penari Indianya nih. Gua. Iya. Nah, Lu nyanyi. Kayak ulekan tukang kredok mungkin. Kalau begini nyender. Jumpa apa nih cemara kalau kolom meri gitu. Nih, Aja jika tuh meri balome aja. Tumbar jahe cabe. Pedes, pedes. Ngomong India segala tumbar jahe pedes. Elunya. Siap. Siap. हमको हमी से चुरा लो, कहीं तू छुपा लो। हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हम अकेले। Ya Allah. Lalu ngapa, sayang? Lah, kata nggak burung bondol ya. Nomir, oh, bini saya palanya Si Kani mah gila kali ya. Tadi gua suruh nyender. Serem banget tuh bini tuh, serem. Ah, anu ininya ini palsu dia palanya. Katanya gua suruh narik, tapi tangan lu kemana? Apa? Nah, itu tadi gua nyender. हमको हमी से चुरा लो bersandar di tangan. Lah, gua nyender kan? दिल में कहीं तुम छुपा लो kembali ke pelukan. Lah, gua nyender lagi. हम अकेले pergi jauh lalu nyamperin. Oh, salah. Kayak burung merak nih. Ya enak. Ayo, jasa, jasa. Serem betong, betong gitu tong. Udah biarin gua begini doang. Kayak monster lu, kayak orang anu planet UFO UFO. Muka kayak karet. Ntar gua dibuat kayak anak orang sini ya gua. Ya elah, marah-marah mulu. Sayang, Enggak, jangan kayak gitu. Mama, Enggak, apakah selama ini kau tak mencintaiku lagi? Enggak, Aku masih rindu kepadamu. Sayang, tidak. Aku sayang padamu. Bodoh. Aku rindu. Aku sayang padamu. Aku sangat Gua berindu. nangis bukan karena cinta lu nih. Kok aku boleh injek? Gila mana? Gue kesel. Tadi lu mau keluar gue, kaki gue diinjek kalau pakai Ada sepatu. nih. Coba kata lu tadi ya. Ngapa? Lagu itu. Jogja Bandung. Maaf, Kulo kelambine. gua nyautin. Lo orang Sunda. Iya. Abdi mah sampingna. Gitu. Oh gitu ya dah. Kulo kelambine. Abdi nu sampingna. Kulo sing duhure. Abdi sing handapna. Kulo saking Jogja. Abdi mati Bandung. Kulo gudeg Jogja. Abdi peyem Bandung. Gudeg Jogja. Peyem Bandung. Satu cinta. Satu jantung. Bawah hidung ada apa, Ndok? Siapa ya? Ya, Lagi. Allah. Gue lupa ingat. Siapa ya nih? Lupa. Ya Allah, lupa banget gue nih. Ini lagi sih. Tapi kalau ada bocah lagi mah ingat gue. Mau gue tendang oslo. Atas bibir ada apa lo? Tentu saja ada kumis. Bawah hidung Ada kumis, atas bibir ada kumis. itu kumis. Pada ngegelinding. Tadi Lah kumis ngegelinding. Eta kumis nada linting. Sama duit mah masuk linya. Apa sih kak? Si Arsad banyak palingnya. Ya, tadi gua udah bilang ngomongin goro-goro yang jarang lihat. Lah segitu gak habis keluar udah ngajakin begini. Lalu gua masang panggung. Nih, Mama, Om Ijo, Hah? nyanyi. Lah, emang kalau pagi ke Cibitung. Lagu ini nih ya, lagu apa lu tebak nih? Coba gua denger. Tiap hari susah makan, Landangan nih. cari duit di perapatan, kepanasan, Ya. ya hitam. Ya Allah. Ya Allah mah Bung Haji Rhoma Irama. Kalau nyanyi ngeliatin muka gua lu mah. Itu mah lagu gua nih. Lagu lu. Dan saya kok bang, kalau siang saya parkirin di perapatan. Alhamdulillah. Nah, lumayan kita daripada pengangguran. Penghasilannya lumayan. Penghasilannya itu kalau lagi Sepi. Rame. Rame. 30.000 dapat. Rame 30. Ya, Kalau sepi nah kadang-kadang sepi mah 3 juta, 4 juta. salah. Kalau sepi 30, kalau rame 3 juta, 4 juta. Justru gue pengen sepi dapat banyak. Itu bisa begitu. Nah kalau sepi mah ada motor-motor gue bawa. Ya. Lu mau maling. Adik, Apa? ntar kok katanya iya, gue malah Lu ngomong udah nyalain gua. Nih sekarang gini. Oke. Ini kan memang kita menghibur buat semuanya. Ah, warga Ya. Mustika Jaya. Ini pesta. Ah, Oh, ini kan pesta besok ada lomba bedug dan dondang. Dongdang. Malamnya wayang golek. Wayang golek. Ah, Iya. Nanti malam ketujuh harinya Apalagi tuh? katanya topeng nomin lagi. Oh ada lagi? Iya. Iya, yang Itu penting kata gua tapi kata lu. udah kecamatan belum ketemu gua. Lah iya gua belum kenal. Oke, kita nyanyi ya. Kita hiburan. Lagunya lagu ini aja. Lagu apa? Lagu Sejengkal Tanah ya. Bisa lu. Ah, Iya udah. Nih tapi kalau lu nyanyi suaranya bagus, lagunya enak. Ntar orang sini udah pada nuker-nuker. hilang. Lu keingetan kemarin main di Depok ya? Iya sono. Yang gue nyanyi rokok manggul. Saweran ya. Itu tukang rokok terbalik. Itu mau kuli. Dan nyanyi. Terhibur buat semuanya. Demi cintaku. Tepuk tangan yang meriah. Sekali lagi buat Lah gue diteprokin emang burung merpati. Ya maksudnya lo kalau terbang rada tinggi kan cakep juga. Ku rela berkorban. Nah, nih, ambil nih. Saweran. Gendong anaknya. Gua suruh ngambil anak orang. Cuma kamu yang aku cinta. Sih. Sayangku, kasihku, pujaanku, jangan kau tinggalkan diriku. Kayak ikan cupang. Mana mungkin hidup tanpamu. Buat semuanya. Belayan kasihku, ku dambakan tak mungkin ku hidup sendirian Pak Camat. Buat Bapak Camat, buat Bapak Sekda, juga buat warga masyarakat. Seribu cinta yang Jaya. hanya satu ku harapkan dirimu. Wow. Senyumkan tangan yang hilang. Goyang, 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 goyangnya. Bagimu cinta akan pertahankan sampai langitku menjadi bumi atau bumiku menjadi langit itu. Mana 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 hidup tanpa belayan kasihku, pujaanku tak mungkin, tak mungkin ku hidup sendiri. Yang masih terhibur, dipersilakan untuk semuanya. Yo. Senyumkan tangan yang hilang. Asik. Begitu pula cintaku akan ku bertahan. Wajah ujung salah. Senyumkan tangan yang hilang akan aku genggam. Begitu pula cintaku akan ku pertahankan sampai langitku menjadi bumi atau bumiku. Masih terhibur selalu semuanya. Hidup tanpa belayan kasihku, pujaanku tak mungkin, tak mungkin ku hidup sendirian. Buat yang samping kiri, yang samping kanan. Begitu pula cintaku akan ku pertahankan. Yo, buat semuanya. Senyumkan tangan yang hilang akan aku genggam. Begitu pula cintaku akan ku pertahankan. Iya. Sampai langitku Asik. menjadi Ini goyang terus. menjadi langit. Mana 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 hidup tanpa belayan kasihku, pujaanku tak mungkin, tak mungkin ku hidup sendirian. Bang, ini tadi ada minta lagu mobil butut. Abang rokoknya apa, Bang? Samsung. Saya 2 batang, Bang. Atau gua mau beliin lo. Nah, gua juga belum rokok dari sore. Ya, elah lu. Kadang-kadang ngomongnya bentar tapi nyakitin lo. Nih, lagu apa tadi? Mobil butut dari ibu apa ya? Lu dipanggil Ence. Siapa manggil Cek? Loh, Emang belum orang Cek? manggil gua Encek tadi di jalanan manggil gua Ucok. Lalu udah kayak tukang tambel kan. Lagu apa, Cing? La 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 la. Buat ibu yang tadi minta mobil butut. Yang punya mobil butut. Mobil butut. Asik. Keluaran mobil butut. Masih terhibur, Bos. Ayo nama mobil butut. Dilarang. Mobil hidup, mogok di jalan, radiator nembur, elektrik turun, niup dari solokan, mobil lagi tiga kerbau di parkiran. La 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 Keluaran bakalan, ayo mobil sundut harita, ayo nama mobil butut kejaran, di kota gede. Nih, kami nih, Apa ya? Kita sekarang istirahat dulu sebentar. Kita istirahat. Karena seni topeng ini ada cerita atau naskahnya. Oh ada. Ada sebuah judul cerita yang ada naskah. Nah, apa sih Nomin gegerbokan le? Gue jadi kaget-kaget. Kalau gue biar nama lu katong nggak percaya lu. Nih, Apa? ini Bang. Ah, untuk ini malam hiburan sampai di sini karena memang sudah waktunya sudah jam 12. Tadi katanya ada judul ceritanya. Ceritanya nanti ceritanya bersambung. Oh. Kalau Pak Camat manggil lagi, Iya. nah kita ada cerita di situ. Oh. Iya. Karena emang kita perjanjian sama Pak Camat. Iya, mudah-mudahan Pak Camat yang baru akan kenal sama seni budaya asli Bekasi. Betul. Saya juga bangga sama Bang Nomir. Karena Bang Nomir ini sudah melestarikan kesenian Betawi. Amin. Mudah-mudahan sukses ke depanin. Ah. Dan saya doain juga katanya tahun depan Abang mau berangkat ke tanah, bener? Ke tanah suci. Tanah longsor. Ini buat pengunjung. Iya. Buat para penonton besok jangan lupa Siangnya. Saksikan beduk dondang. Oh, lomba beduk dan Lomba dondang. beduk dan dondang. Malamnya golek. Wayang golek. Nah, wayang golek ini buat bapak-bapak, ibu-ibu. Besok yang mau berkunjung silakan rame-rame datang ke sini. Kita penuhin lapangan sini. Dari pagi sampai malam, malamnya ada wayang golek. Ya, ya. Ya. Jadi hiburan sekarang sampai di sini. Nah, Bang Atong. Mohon maaf Bang bila Nomir, ada kekurangan. ini juga kita buat warga Mustika Jaya dan seluruhnya. Iya. Jika cara kerja yang kurang memuaskan, Amin. bahasa yang kurang tertata, Betul. susunan kami yang kurang rapi, Ya. mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Betul. Nah, masalah undur diri kita serahkan kepada Bang Nomir. Ya, kita ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.